Vim li cas lawv raug teeb meem? Zoo li Paj Yaj uas tsis muaj tus tswv yug los mas, pag kev ciaj siab, tsis muaj leej twg hais ib los nplig lawv lub siab, quaj ntsuag li. So, thiaj hais tias peb yuav tsum tau mus qhia lawv. Peb yuav tsum mus qhia, rau qhov nws twb lig heev, zoo nkaus li thaj teb thaj nplej uas siav siav, tej yuav zaum los twb muaj. Tswv Yexus hais nyob Mathais tshooj 9 nqe 37 es hais tias, Yexus txawm hais rau Yexus cov thwj tim hais tias cov nplej uas zoo hlais lawm muaj ntau kawg. Nplej mas yog thaum nws siav heev ces nws txawj qhuav thiab vau rau hauv ces nas muab txiav noj tag. Peb Hmoob ntag, peb zoo nkaus li cov nplej siav siav ntawd, es cov vau los twb muaj, es thiaj li tsav ua tsev pam tuag ntau npaum li ntawd, es nplej twb los npaum li cas vau tag lawm ntau npaum li cas, es nco ntsoov hais tias sij hawm tsis muaj ntau lawm. Nej saib cov nplej no tsis ntev lauj, lawv yuav vau los mus tsuam txoj kev ntawd ntawm tus ntsis liaj ntawd, rau qhov lawv twb siav siav twb cuab vau. Tom no yog ib zos Hmoob coob kawg nkaus. Thaum mus txog ze rau ntawd ces lub suab hnov ntawm lub zos Hmoob tuaj ces yog nruas neeb thiab nruas pam tuag xwb. Es peb hlub lawv, peb puas hlub lawv na? Xeeb tej li thaj nplej siav siav ntawd los mas, cia peb mus qhia lawv, tsam lawv tsis muaj sij hawm. Muaj coob tus yuav tau tso lub ntiaj teb tseg ua ntej tsis paub Tswv Yexus, cia peb mus qhia lawv. So peb yuav tau npaj mus qhia lawv sai, tsam sij hawm tsis tos lawv. Tsis hais nyob rau teb chaws no los xij li, txawv teb chaws los xij li, teb chaws no muaj kev nyuaj siab txawv lawm ib seem rau peb cov Hmoob, raug kev puas tsuaj lawm ib seem. Yeej tib yam nkaus li sab ntuj qub qab, txhob xav tias lawv nyob tid tau tau zoo, lawv tsis paub Vajtswv. Dab niaj hnub khoom tsim txom lawv mas tsuas hnov suab nruas neeb nrov li thiab xwb, nruas pam tuag nrov li. Teb chaws no los tib yam nkaus li thiab. Nco ntsoov peb yuav tsum mus qhia lawv. Peb yuav tsum mus qhia lwm tus, rau qhov cov mus qhia muaj tsawg heev li. Tswv Yexus hais nyob Mathais tshooj 9 nqe 37 npi hais tias, tiam sis cov mus hlais muaj tsawg. Tam sim no Tswv Yexus tab tom txais neeg mus hlais. Lub ntiaj teb no yog leej twg txais peb mus ua hauj lwm ces peb yuav tau nqi zog, yog leej twg tiv hais tias, lawv tiv hais tias hire no ces peb mus yuav tau hauj lwm ua. Tiam sis tej ntawd tsis kav ntev, lawv yuav them nyiaj rau peb lawv thiaj li txais peb. Tswv Yexus tab tom hire, yuav txais ib co tub yug yaj ua kom nws tej hnub tiav. Qhov nuj nqis Tswv Yexus yuav muab rau peb tsis yog nyob lub ntiaj teb, tiam sis yog lub mom kub uas yuav nyob mus ib txhis. Qhov ntawd tseem ceeb tsim txiaj tshaj li tej nyiaj kub lub ntiaj teb lawm billion npaug, lub ntiaj teb piv tsis tau. Vim li cas cov mus hlais muaj tsawg? Vim peb niaj hnub hais tias Vajtswv yog peb tus Tswv, tiam sis nco ntsoov hais tias peb tsis ua nws tej num na, peb tsis txawj ua nws cov tub txib li na, peb caj tej uas peb yog neeg toob nkeeg tsis muaj peev xwm. Tej tug mas kuv ntseeg tias sim neej twb tsis tshaj tawm txoj hmoo ib zaug li, ntsig los tham txog kev mus yos hav zoov, tham kev mus taj laj li ub li no xwb. Nco ntsoov txij hnub no mus ntsig ces piav Vajtswv ntag. Amees. Tswv Yexus hais nyob ntawm The Gospel of John chapter 8 verse 31 hais tias, If ye continue in my word, then ye are my disciple. That's it. Yog koj mus qhov twg los nco ntsoov tshaj tawm kuv txoj moo zoo ua kuv tej num ces tawv lauj, koj thiaj yog kuv ib tug thwj tim. Tiam sis muaj ntau zaus mas peb cov Hmoob mas cov ntseeg txwj laug los xij, xib hwb los xij li, qaug zog kawg li. Ntawd tej kuv nco qab lub npe tus xib hwb Amelikas nws sau ib zaj lus hais tias tsuas yog kev tua mos lwj teb chaws no thiaj muaj close season, kev tshaj tawm txoj moo zoo. Yog ib tug disciple ntawm Tswv Yexus ces nco ntsoov koj txhob muaj lub caij tias close season. Kuv retire, ntsib twb tsim nyog qhia piav Vajtswv txoj kev hlub los tsis qhia, close lawm, txhob ua li ntawd, yuav tsum qhia. Amen. Ntxiv mus vim peb pheej kom Vajtswv txib lwm tus mus xwb. Kuv tsis txawj, cia lwm tus mus xwb. Pawg ntseeg qub kuv tso tseg los lawv, kuv qhia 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 lawv zog ntaug tas lawv tseem hais tias koj yog tus qhia peb ces cia koj mus. Tsuas laib qhov kev cob qhia hais cas, kuv nyeem hais tias xib fwb yog tus qhia tiam sis cov ntseeg yog cov mus ua num no li puas yog? Es yog kuv xib fwb qhia nej, nej tseem tias koj qhia ces koj mus. Peb ces ib lub dej tshawj xwb. So, txhua tus yeej yog disciple of Christ li na. Amen. Okay. Peb cov ntseeg tsis ua num, nco ntsoov peb yuav tau ua Vajtswv tej hauj lwm thiab yog ib teg hnub tseem ceeb kawg kiag li. Uas tom ntej no peb yuav tau nqi zog tiag tiag. Tej tus twb tuag lawm, es Vaj Lug Kub hais lawv xav kom lawv rov qab los ua neeg ib teev xwb na, es lawv tau los piav Tswv Yexus txoj moo zoo rau lub ntiaj teb no rau ib tug ob tug, lawv xav kawg kiag los lawv los tsis tau. Peb na tseem muaj sia nyob, tseem muaj ntau xyoo rau peb, txawm kav cia li mus qhia no, cia li mus ua num, txhob nkees li. Amen. Cia li mus ua num. Txhob tos lwm tus, peb cia li mus, mas thov Vajtswv txib tuaj. Cov nplej siab dhau lawm, nco ntsoov thov tus Tswv teb kom nws xa. Vajtswv yeej paub paub li Vajtswv yuav xa tuaj ntxiv. Seb koj yog tus uas twb xub mus ua ntej lawm lossis yog tus uas tseem yuav raug Tswv Yexus xa lawv qab nkaus xwb. Amen. Tos Yexus tsis tau los vim yog peb tsis muaj coob tus ua num. Yeej muaj tseeb tiag, nws tau cog lus nyob Mathais tshooj 24 nqe 14 hais tias thaum twg yog peb tshaj tawm nws txoj moo zoo thoob lub ntiaj teb ces thaum ntawd los twb txog lub sij hawm Tswv Yexus los. Peb yuav tsum nco ntsoov ua Vajtswv tes hauj lwm. Peb mus tsis tau deb tib si li ntawm peb zej peb zos, muaj cov Hmoob tsis ntseeg Vajtswv, cia li mus khob qhov rooj mus qhia lawv. Puas tab kuv nyob tsawg saib kuv tus hab nws qhia nws tus txiv no, ua tsaug uas ib qho kuv kuj surprise thiab nws nthuav Vaj Lug Kub nws qhia, nws le hees rau nws pray thiab kuj ua rau tus txiv neej ntawd nyob twj ywm mloog thiab nws ncaws hau thiab nws txawj a thib npais Vaj Lug Kub kawg nthuav seev tas nthuav tuaj thiab kuv tab mloog nkaus xwb zoo lauj. Peb txhua tus na, amen, yuav tau mus ua li ntawd. Rau yog yus tsis tshua kaj has ces begin your family na. Ntawd yog ib qho build yus qhov experience kom yus txawj zuj zus ces peb yuav mus kho tej yim txawv txawv. Thaum kuv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tau the first year peb mus qhia ib tug txiv neej nthe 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 yuav ntaus peb, thaum ntawd kuv nyuam qhuav los ntseeg xiab mas tshee kawg li. Thaum yog peb face tej zoo li ntawd los nco ntsoov Tswv Yexus hais tias cia li txaus siab. Amen. Qhov peb ua zoo es peb mag nplawm ces txaus siab, tiam sis yog peb ua phem peb mag nplawm ces tsis muaj leej twg qhuas peb. Yog, yog li ntawd. Ok, peb yuav tsum mus qhia lwm tus thiab thov tus Tswv teb txij mus ntxiv. Tswv Yexus hais tias yog li ntawd nej cia li thov tus Tswv teb kom nws txib dua ib co neeg mus pab hlais nws thaj nplej. Nyob Mathais tshooj 9 nqe 38 mas nws hais li ntawd. Seb Vajtswv txib yus mus ua ntej lossis koj tseem yog tus mus pab xwb? Seb Vajtswv txib leej twg mus? Nco ntsoov hais tias Vajtswv yeej yuav txib peb txhua txhua tus, ntshai yog tim peb tsis mus nkaus xwb. Peb txhua txhua tus tsis xaiv leej twg ntsej muag li. Lwm hnub yuav tau nqi zog txhua leej txhua tus, es txhob nkees. Tus tsis txawj los nco ntsoov kawm exercise, seb yuav mus qhia li cas, nqe Vaj Lug Kub nyob rau qhov twg, yuav mus hais li cas. Peb twb nej zaum kawm los lawm, es kom peb mus qhia tau li cas. Tus tswv teb ho yog leej twg? Muaj ntau zaus kuv tej tus tsis to taub tias tus tswv teb ua li cas nws tseem txib neeg mus pab hlais nws thaj nplej. Nws yuav tsum txib los mas, rau qhov tsis yog nws txib es lam tuaj tom tej tuaj ces yog tub sab tub nyiag xwb puas yog? Tuaj mus hlais nws thaj nplej, nws txib mus hlais nws thaj nplej mas thiaj yog los ntawm nws, rau qhov thaj nplej yog nws thaj, Vajtswv thaj. Txog peb yog Vajtswv hu los, Vajtswv yuav xa tawm. Tswv Yexus hais tias, Leej Txiv xa kuv los. Peb yuav tsum tawm mus tshaj tawm Tswv Yexus txoj moo zoo nyob rau lub ntiaj teb ntawm no ua ntej Tswv Yexus rov qab los. Peb yuav tsum mus nrhiav cov neeg uas raug dab tsi txom, dab ua rau lawv tag kev cia siab, lawv lub neej khaub hlab tag li, tsis xav ua neeg nyob ntxiv, lawv txom nyem quaj ntsuag es peb puas hlub lawv? Yus xav tias yus twb nyuaj kawg, koj mus saib lawv mas, lawv piav lawv tej kev tuaj mas nyuaj tshaj lawm, piav tsawg npaug li, tim lawv tsis paub Vajtswv, peb yuav tau mus pab lawv. Dab ua rau lawv nplaim li lawm, lawv lub siab ruam, lawv tsis paub tiag los nrhiav Vajtswv, peb yuav mus qhia Vajtswv rau lawv. Muaj coob tus, kuv muaj ib tug txiv nus niam tias phau Vaj Lug Kub mas nyob hauv nws tsev lawm mas ua rau nws cov dab qhuas tsis leej li lawm. Tsis paub Vaj Lug Kub, lawv tseem ntxub Vaj Lug Kub. Peb yog tus yuav mus nyob tsawg nthuav qhia lawv hais tias Vaj Lug Kub phau no muaj nqe npaum li cas, vim li cas ho hu ua Vaj Lug Kub. Nyob hauv koj tsev lawm ces txhais hais tias ci ntsa iab hauv es dab, tej nyuag hwj chim cuav thiaj yaj tag thiaj tsim txom koj no. Nco ntsoov tias yog koj tuaj phau Vaj Lug Kub tog ces tej ntawd yuav pawv tag, mob nkeeg yuav pawv tag ces Vajtswv yuav los nyob rau hauv ces koj yuav muaj peace li. Ces peb mus qhia qhov tseeb rau lawv. Peb mus qhia tom vaj tom tsev, ua zoo thov Vaj Lug Kub qhia lawv. Muaj ib zaug kuv email rau xib hwb hais tias, ua cas thaum ub peb twb hnov xov tooj cua niam no tsis hnov lawm. Peb mus khob qhia lawv los tag npaum, peb muaj xov tooj cua mas yim huab zoo li thiab. Xib hwb kuj tias tsis ntev peb yuav muaj thiab. So peb yuav muaj ntau yam ministry nyob rau cheeb tsam no mus rau sab lawm. Es txhob tos lawv tuaj nrhiav peb, lawv tuaj taij peb, peb mam li mus pab lawv. Nco ntsoov tias peb muaj ib teg nyuag ua, Tswv Yexus yuav xa peb tawm mus tshaj tawm txoj moo zoo rau txhua leej txhua tus. Tus zoo li cas twb xij peb yuav mus qhia lawv txog Vajtswv txoj kev hlub lawv npaum li cas. Es pib sai sai ntawm no mus, 40 days nws los yuav txog, so peb yuav tau pib mus ua Vajtswv teg hauj lwm. Amen. Peb txhua leej txhua tus yog Tswv Yexus cov thwj tim na. Nej puas xav hais tias yog ib qho tseeb? So, we are made for a mission. Tswv Yexus tsis yog hu peb los rau ntawm nws xwb, tiam sis nws hu peb los ces nws yuav xa peb tawm mus ua Vajtswv teg hauj lwm. So, peb kawm los tso tseg li no, muab xaus li no. Peb sawv ntsoov, peb thov Vajtswv ib ke. Tswv Yexus, koj rov qab mus nrog Leej Txiv nyob qhov chaw tau zoo, tso koj tej lus phob xuav tseg cia. Koj hais tias Leej Txiv xa koj los, yog li ntawd koj yuav xa peb mus, tsham tawm koj txoj hmoo zoo rau lub ntiaj teb. Muaj coob leej ntau tus nyob rau ntawm True Life niaj hnub ua koj tej num nce toj nqig taug, tsis tau so tsis tau pw. Thov koj txaus siab, koj bless rau cov txwj laug, cov niam tsev ntawd, cov xib fwb ntawd, cov ho qaug zog ua ib ntus tso tseg lawm. Thov koj txhawb lawv tus zog, koj give bless rau lawv ntxiv, es peb yuav rov qab sawv tsees mus ua koj lub luag num. Cov ho sim neej tsis tau mus nthuav koj txoj lus qhia ib tug tib neeg twg, hnub no thov koj tus ntsuj plig ua num rau nws, ntuas nws, txhawb nws tus zog, kom nws muaj qhov strength yuav mus qhia tau lwm tus, muaj rab peev xwm uas yuav mus nthuav tau Vaj Lug Kub qhia lwm tus seb yuav qhia li cas, cawm lawv li cas, coj lawv li cas txais yuav koj. Rau qhov peb tsis paub tias hnub twg koj yuav rov qab los, tsam yuav muaj coob leej ntau tus poob rau txoj kev txom nyem, mus rau hauv dab teb mas yuav txom nyem kawg nkaus li. Es thov koj pab rau cov niam tsev txiv tsev kom peb rov qab return to the ministry field, kom peb yuav ua tau koj tej num pib hauv lub nroog Hickory mus rau Charlotte, cheem tsam nyob North Carolina no mus rau overseas huv tib si. Tus Tswv Yexus, thaum peb yuav tau ncaim mus vaj mus tsev, thov koj tsom kwm saib xyuas txhua leej txhua tus. Cov yuav mus deb deb los muaj, koj foom koob hmoov pab rau, kom txhob muaj dab tsi cov nyom yam kev yam ntsuas yuav rov qab mus txog vaj txog tsev kaj siab lug. Cov nyob ze ntawm Hickory no thov koj nrog nraim txhua tus thiab. Peb txoj kev yog khwv noj khwv haus tag kaj ntug tag kis mus, tej niam tej txiv tej tub tej ntxhais yuav mus nrhiav laj nrhiav kam ua khwv noj khwv haus, thov koj tsom kwm saib xyuas. Yog koj tsis tau los thov koj nco ntsoov, peb nyob qhov twg koj tus ntsuj plig nrog nraim peb. Tej kev sim siab lub ntiaj teb huaj huaj vam, koj txhob nrug deb ntawm koj cov me nyuam, koj nrog nraim txhua leej txhua tus. Peb saib xyuas tsis tau lawv, peb limit to a place tiam sis koj tsis limit, koj nrog nraim txhua tus. Tsis hais thaum tsav tsheb, thaum ua hauj lwm, thaum nyob hauv vaj hauv tsev, thaum saib TV, koj muab yam zoo rau lawv, qhia lawv kom lawv txoj kev xav yog tej haum koj siab. Kauj peb lub siab cov tsaug muag kom hnub no thiaj li sawv tsees sawv ntsug muaj zog zis, peb yuav mus qhia lwm tus, mus coj lwm tus los ntseeg koj. Muab txhua yam no fij thiab cog ntawm peb tus Tswv Yexus uas zoo kawg nkaus, koj lub npe thov kom koj tuav kuv meej tau ntsej muag. Amees. Ok, xib tsis muaj dab tsi los, yog li ces mus zoo cov ntseeg, Vajtswv nrog nraim nej txhua tus na. See you next week. Ib qho tshaj tawm yog ib ntsis peb yuav mus koom xib Ntxoov Mis rooj tshoob yom. Tseeb koj txhais tes quas Vaajtswv, tseeb koj lub suab quas Vaajtswv. Tso tseg los mas kev nyuaj sab, cas le lub cuab Vaaj Yexus. Sawv tsees ntawm lub neej qub, lub ua dlua tus neeg sab, tso txuj kev nyuaj sab pov tseg. Ua ib sab so lub kua muag, ua ib sab tsis txhob quaj, vim tas Vaajtswv tseem hlub koj. Khev lub qhov muag saib Vaajtswv, khev koj lub sab txais Vaajtswv. So lub kua muag tsis txhob khuv, vim tas Vaajtswv tseem hlub koj. tseem ntawm lub neej qub, lub uas dlua tus neeg tshaj, tso txuj kev nyuaj sab pov tseg. Ua ib sab so lub kua muag, ua ib sab tsis txhob quaj, vim tas Vaajtswv tseem hlub koj.